hear the question? Yes. Yes. Do you have a certain degree of freedom, or does the boss come and say, you will draw it exactly the way I want it? Or do you have some freedom? It really depends on what I'm working on at the time. So, for example, for this piece, I have no restraints at all. So just a demo, this is whatever I wanted to do. However, most of the time, I have at least some degree of direction. It'll be, this is the character you need to draw. You can decide how you want to draw them, or we need a new character who's pretty much like this. It's a rough character or something. So I very rarely is it said that I just, oh, you can do whatever you want. Occasionally it'll be like, oh, you need a new skin for something, and that'll be it. But most of the time I've got a pretty specific direction on what I'm doing. But I think you have to move within the standards of Blizzard. I don't think you can go like, well, I have to go out and draw it as a pig. I don't think you can do that. Well, actually, pigskin might, now that you've mentioned it, that could be a thing. But no, you are right. There's some degree of limitation. But there's also a fair amount of freedom. Awesome. Alles okay? Cool, super, ich danke dir. Ne? Viel Spaß im Gütersloh. Haben wir noch eine Frage? Momentan haben wir keine Frage, das müssen wir ändern. Der Stefan da drüben, den könnt ihr alles fragen. Der stellt auch Lebensprobleme. Stefan, in welchem Fach soll ich mein Abi machen? Was soll ich tun? Die Frauen ignorieren mich, Stefan, was soll ich tun? Ja? Ihr könnt den Stefan alles fragen. Aber wenn ihr auch eine Frage an Luke habt, könnt ihr das an den Stefan richten. Der leitet das dann sofort an uns hier auf der Bühne weiter. Yes, da werden auch Bilder gemacht. Mr. Jack hier auf der Bühne, auf der Blizzard-Bühne, und er malt hier für uns ein Motiv aus Heroes of the Storm. So, ich habe hier zig Karten hier. Überall stehen Sachen drauf, die ich alle schon erzählt habe. Wir haben hier natürlich noch weitere Quizzes, ja, wo es einen Warlords of Draenor Beta-Key gibt. Ja, wenn ihr viel wisst, das Quiz heute findet nochmal statt um 13:30 Uhr und um 17:30 Uhr. Wer bleibt denn nur heute hier? Wer fährt morgen wieder? Wer fährt heute Abend? Du bleibst hier heute hier? Ja. Wer ist die ganze Messe über hier? Ja, dann gebe ich da auch noch mal kurz die Info durch.